Haino hai lamsogo Tipri Khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno. Chwng tini okholaijak chini Tipri Khorang team, tamni himale bwskangni 2023 chongmari o sabono hapango achukrinai BJP, CPM tei Tipra Motha, Congress ya Trinamool sabono nainani muchung hapango achuknani tongkosong lukurok. Oboni bisingtwino chwng oro phai sokpaikha 48 Koromsora hati phalnok riwi tongo. Hwnkhe bini bisingtwibo chwng khwnalaino bobo hai borokni o amchaio borok sabono nainani muchung, bo hapangno borok achuk rikha hwnkhe borokni jotoni slai hamkukmani kuk kwlai. Abono twino chwng tini tabuk lai thanai rogo to BJP IPFT hapang khamani tei ADC hapang Tipra Motha khlaikha. Hwnkhe tabuk oro kwbangma batainai tongo 2023 chongmari o BJP, CPIM, Congress tei Tipra Motha, obo hai rokno twiwi sabono norok o norok bwskang 2023 chongmari o hapang achuknani muchung? Chwng to naio Tripura, chini Tripura hasteni omo Maharaja, chwng bodolno chwng naio, Tipra Mothano. Bono chwng kwplai khaina muchugo, hai se chini. Kwbangma tini BJP hapang rokbo kwbangma tini twi kaham, nok kaham, obo hai rimani bisingo tini borokno le tamni bagwi norok hapango achuknani muchungya wngwi tini Tipra Motha no norok hapango achuknani muchungkha. Abono twi joto Tipri Khorang naitongnai lukurokno kisa sai khwnarikha. Chwng to chini Tipra Mothani bukung barano chwng hamjakmani bagwino chwng borok ma hamjago, borok jes phano kaham khai tongdi, hamya khai tongdi, chwng kisa chini bono ma hamjak ta bo. Obo hwnkhe tamo thai kwlai nono bo hati romjakmo? Chini omo hwnkhe Koromsora hati. Hwnkhe obo hai kheno chwng twrwk twrwk tei o jaga o, o hatini je luku, bane tong kosong lukurok tongnai, je phalnok ri tongnai, borokni bisingtwibo chwng twrwk twrwk khwnalainani bwkhago thangnai. Je bwskang 2023 chongmarini bisingtwi juda juda tong kosong lukurokni khuktwi chwng obo norokno chwng sabono achuk rikha hwnkhe norok tong kosong lukurokni bisingo chajaknai ba tini BJP hapangno achuk rinai ba Congress yakhe ba CPIM yakhe ba Tipra Motha rok norok bo party no norok sorkar achuk kha hwnkhe mane chajaknai ba nini oborok twi kisa sai khwnani bagwi lukurokno. Abo se chini Tipra rok to joto ta Mothano aswk khai hamjakmani, abo se kuno sai maya khe bole sabo ta hwnwi sai maya khe bole bortomano Mothano phai khe hamjakmani bole. Obo hai kheno chwng khwnalainai twrwk twrwk tei o jaga o chwng kwbangma tong kosong lukurokni bisingtwibo chwng khwnawi mankha. Hwnkhe phaidi chwng yang tei babaisa phaisingbo chwng thangwi nainai bo tini chini bukhukjwk songbo achukjak, obo borokni khuktwibo chwng khwnalaino. Bukhukjwk songni bisingobo chwng khwnalaino tini bwskangni 2023 chongmarino rwgwi kwbangma tong kosong lukurokni reaction eba tong kosongrokni uansukmungno rwgwi chini bukhukjwk songno puila chwng borokni khuktwibo khwnalaino. Hwnkhe bwskango sorkaro achuk rinani muchung eba hapango achuk rina muchung naidi chwng, kwbangma sorkar to tongo, CPIM, BJP, Tipra Motha, tini Congress rok tongo. Hwnkhe norok le sabono sorkar kharkha, bwskang 2023 sorkar khakha hwnkhe ba chajaknai, obono twi kisa tong kosong lukurokni reaction chwng nai tongo ba lukurokni khuktwi chwng joto lukurokno phunugwi tongmani ba norok sabono bwskang 2023 chongmari o achuk rinani muchung? Mothano achuk rwnai phle chwng, Mothano hamjak phle. Hwnkhe tini BJP government bo tini kwbangma Tiprasa eba joto lukurokni bagwino samung kaham khaikha. Tini bobo hai samung khlaimani yagulo tini borokno norok yakaknani muchungjakha. Tamni bagwi norok Tipra Mothano tini nainani muchungjakha, abono twibo kisa sai khwnarikha. Tipra Motha bo chi halai chi ha chini bai se halai ba chwng twni muchuk phle. Raja no chwng twi phiyani muchuk phle. Chwng manai nya ble, asol chwng i ha se chwng ba bachi thainang ble ba, oi chwng Mothano hamjagwi chwng Mothano rwni nai ble. Tabuk BJP hapang rok kunu mungsa khlaiya, abo hwnwi kok samani. Oboni bisingtwino chwng khoroksa bukhukjwkni thani khwnawi mankha, hwnkhe khwnamani yagulo bisingo chwng haino hai oro o teibo tongo sikla juan bodolo borokni khuktwibo chwng khwnalaini digi thangnai. Oboni bisingtwino chwng chini ata khoroksa o jaga achukjak, bini khuktwibo chwng khwnalaino bwskang 2023 chongmarini o sabo, chongmari o sabono kwplai khlainani muchung tong kosong lukurokni bisingtwi chwng khwnalaino. Hwnkhe puilano lamsogo chini Tripuri Khorango chini atano. Hambai, Tripuri Khorang Media Channel no. Chwng je tabuk nugwi tongmani, kwbangma no thwngkwrwng bodol tongo, tini CPIM tongo, Congress tongo, BJP tongo, tak Tipra Motha bo tongo. Norok sabono le bwskang chongmari o kwplai khlainani muchung? Abono rwgwi hasteni lukurokno nwng tamo sanani muchung? Hasteni lukurokno sani muchungo ang, chini tabuk chini ha bubagra jokhon chwngno logi rwkha ba, chwng joto bini chobao chwng joto thansa o phaiwi chwng joto bono bwskang 2023 Bidhan Sabha chongmari o aboro o jaga chwng joto bono vote riwi kwplai khaini naiyo kwbang vote bai ekdom. Atwi wngna uansukgo ta. Hwnkhe phiyaba tini BJP government rok sorkar gothon khai tongo, tabo hapang chalogwi tongo. Borokno le tamni bagwi tini borokno norwi tini Tipra Mothano obo norok songchanani muchungjakmani kwlaikha nokni tong kosong lukurok. Obono twi khe sai khna. Naidi, chwngno 2018 o emon je khai borok chwngno mane protisruti riha. 2018 o bwtwi khai saka hwnkhe borok chwngno jara bridho bata 2000 taka rwnai hinwi saka. Hwnkhe rega chini 340 taka khai rwnai hinwi saka. Hwnkhe chwngno tamani saka, tai obo hai onek tongo chini borok chwngno protisruti rimani, jara pore tongnai, school college rok pore tongnai borokno joto smartphone bai rwnai saka. O jaga bo borokno joto mitha mang, mitha mang. Abono tai lukurok kuno poito chaglak. O bwskango tai abo hai khe borok thokaibo buino burba abo hai khe borok songroho khaima glak. Osombhob. Hwnkhe phiyaba kwbangma Tiprasa rokni bisingono tini obo hai hamjakya obo hai rogo kok comment khlai tongo eba chwng nugwi tongo, sikang rogo bo obo hai tini Tipra Motha abo ahaino chikon party rok hwnmani no tugui de tam rok sana muchungo borok le. Jara chikon party hwnnai, jara o chini Maharaj ni netritwe no jara kaham khai comment khaiwi, mane hamya comment khainai rok, abo joto bwskango joto ma phai bainai, tai kuno borok comment khaijaknai sujung manglak abo hai. Abo belaino hambai, takhukno chwng khna lakha bini khuktwi bo, hwnkhe aboni bisingtwino twrwk twrwk chwng khnari thangnai norokni nai tongwi norok chwng bai choyawi phai sok pai phiyokha 48 Koromsora constitution ni, Koromsora hati o chini ani yang debra digi tongo, ani dadu o jagani no basinda bini khuktwi bo chwng khna laiano je borok 2023 chongmari o sabono kwplai khlainani muchung eba sabono rikha hwnkhe bo tong kosong lukurokni belai kaham kuk wngnai. Hwnkhe puilano lamsogo chini Tripuri khorango chini daduno. Hambai. Hwnkhe je chwng nugwi mano kwbangma tabukni thwngkwrwng bodol tongo, jemon BJP, IPFT, Congress, CPIM, Trinamool, Tipra Motha, kwbangma thwngkwrwng bodolo batainai bwskang 2023 chongmarini 16 tarik February o. Hwnkhe ah jaga o le norok sabono kwplai khlainani muchung, norokni uansukmani le bobo hai uansuklai tongmani, obo kisa sai khwnanai lukurokno ba sabono rikha hwnkhe joto tong kosong lukurok belai khatung khajak wngnai borok. Chwng cherai phangsini je vote rinani chongmari wngkonani phuruni simi riwi phaimani, jaga jaga o riwi phaimani kwbangma no riwi phaikha. Himba desh no kaham khai chalok mannai, chalokna hwnwi le sale sao kwbangma borokno. Chwngno tatal sawi thokiwi amtwi khe khai kwlang thango. Hwnkhe tabuk khai chini, tabuk je ani to boyos bo wngkha, hwnkhe nukmani bo bangkha, hwnkhe tabuk khai chini bubagra bortomano chini twiphang raja, bo se chini bagwi samung tangnai hinwi tini awai khai tongmani. O jaga oborok nugwi chwng teibo vote khaiya phano se khaima hai mankha hinwi se ang chongwi tongo tabuk sak jora khai. Vote se wngwi paima hai wng thangkha. Chini bubagra bo se jitinai, bo se vote mannai hinwi ang chongo. Ang bono no rinai. Hwnkhe phiyaba tamni bagwi norok nainani muchungliya bwskang chongmari o kwplai khlaiwi? Je nukmani BJP ni kok sama bai bini samung tangma bai kuno mil kwrwi chwng nugwi tongo. Aboni bagwi chwng bono kisa hamjakya. Bo bahai mil kwrwi abo? Mil kwrwi wngma khai bo rinani hinmano riya tei kubuni phasingo riwi tongo. Tatal mang bisi sao, abo ang tabuk muitu khai saimanya wngkha. Ang teisa naithok khe sai mankha o, ani sori bo kisa hamyani bagwi se, khe ang sana muchung tongma se saimanya wng tongo, ang dukhito. Hwnkhe tabuk bwskangni je obo hai bubagra kwbangma borok rok sao je bubagra kwrwi, kwrwi hinwi kwbangma chirikhoklai salai tongo, Tiprasa kiching Tiprasa no abo bubagra ya, hai ya, aborok le nwng o sanai rokno tam rok kok sanani muchung? Bubagra kwrwi hinkhe bono tabuk tamo bo je kwrwi hinai rok bono romwi manya ba. Bubagra, obono chini bubagra. Ekdino bubagra o amtwi khe bo thangjakha, bini hano wngkogwi bui bai satokjak pitokjak khai chwngno chini Tripura hano amtwi khe khaijakha. Aboni bagwi chwng phan pai wngwi phano khaijakha. Tabuk bo soyong nongkhorwi phaikha bubagra. Bono chini asol bubagra tabuk chwng bono no ma nainai. Hwnkhe, Khe Koromsora. Koromsora. Koromsora mo khe Nutun Bazar. Nutun Bazar. Koromsora. Oro no mono bazar asol Koromsora. Belai no hambai chini dadu no. Hwnkhe chwng obo hai kheno choyawi norokno chwng phunuknani bagwi chaitoknai, tamni himale twrwk twrwk chwng kami kami habwi chwng lukurokni khuktwi kok khnalainai bwskangni chongmari o sabono kwplai khlainani eba sabono nainani muchung tong kosong lukurok. Oboni bisingtwino chwng norokno choyawi mangpili phunugwi tongnai, norok chwngno logi ri tongdi. Okrani khuktwi khnalainai, tei bobo hai norok bwskangni chongmari rogo sabono bwskango sorkar gothon khlainai hinwi uansugwi tongo. Chini uansukya chini yo BJP ni sorkar no uansukya to yo Narendra Modi no borok bo bwskango wngnai ta. Hwnkhe je tabuk kwbangma CPIM, Congress, Tipra Motha tei kwbangma Trinamool government tongo. Borokno le nwng bo khai? Borok to mo, borok to sapai maya to. Borok second last yo thanai bro. BJP to first thanai, ek number thanai to. Takhukni sinimung kisa rwgadi, bumung. Aini Waiha Reang, Panji Khibu Twimwi. Belai no hambai, hwnkhe bini bisingtwi chwng khnawi mankha, obo hai kheno oro o kwbangma hati bo borok phaijak, chwng borokni bwkhaktwi khnalainai je tamni bagwi, tamni himale bwskang chongmari o sabono kwplai khlainai chongmari no rwgwi o jaga hati o kwbangma kwrwng kwrwng thaini borok phaijak, oboni twino chwng khnalaino, norok nai tongdi. Khoroksano haino hai chwng manphio ka chini bwskango, bini khuktwi bo chwng khnalaino. Bwskango chwng je kwbangma kwrwng kwrwng thai chwng swngwi tongo public ba tong kosong lukurok. Je bwskango norok chongmari o sabono kwplai khlainani muchung? Chwng khai bortomano muchungma o sorkar, tobo bortoman sorkar no tonnani muchungo ta. Mane ani bektigoto torof hoite ta. Bobo je obo to tongo Congress, BJP, CPIM, Tipra Motha, bo sorkar no norok kha khai bwskang chongmari o? BJP no tonna muchungo ta chwng khai. Mane tabuk unnoyon sorkar ba. Hwnkhe baksa baksa ba borok hinwi tongo thansa bubagra hinwi, obo hai khe je thansa hinwi golai tongo. Oborok le nwng tamo rok kok sana muchung? Acha, obo to jotono chini thansa to thansa, thansa bono je joto rajniti ni politic ni bagwi chwng ani bektigoto torof hoite ang sana muchungma kha khaita joto thansa wngbai maya. Bwkhai mane desh ni unnoti no nainani bagwi chwng abo joto somosya tongmani bagwi chwng thansa wngmaya wng tongo ta. Akhaini bagwi. Belai no hambai chini atano chwng. Haino hai lamsogo joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng tini sapung okholaimani chini Tripuri Khorang team tabuk bo chwng nogo kwsalaiya kho, tamni bagwi hinkhe chwng tini sapung bwskang 2023 chongmari o sabono hapango achuk rinai o zero ground report ni okholaimani no twiwi tini o jaga chwng teisa haino hai tabuk paithak digi o phaijak eba sal bo thangkha ba chwng nogo thangnani digi o thangmani yagulo tabuk chwng teisa haino hai 48 Koromsora Dalong kami amchaio chwng teisa haino hai phaisok paikha, hwnkhe bongni khuktwi kisa khnalainai, tamni hwnkhe borok bwskangni 2023 chongmari o sabo haino hai lamsogo joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng tini sapung okholaimani chini Tripuri Khorang team tabuk bo chwng nogo kwsalaiya kho, tamni bagwi hinkhe chwng tini sapung bwskang 2023 chongmari o sabono hapango achuk rinai o zero ground report ni okholaimani no twiwi tini o jaga chwng teisa haino hai tabuk paithak digi o phaijak eba sal bo thangkha ba chwng nogo thangnani digi o thangmani yagulo tabuk chwng teisa haino hai 48 Koromsora Dalong kami amchaio chwng teisa haino hai phaisok paikha, hwnkhe bongni khuktwi kisa tabuk tei khoroksa chini atano bo chwng haino hai chini Tripuri Khorang lamsoknai, bini khuktwi khnanai. Prothome amra Tripuri Khorang news channel e welcome. Thank you. আমার নাম তুলিনা দারলং, কাঞ্চনছড়া দারলং পাড়া থেকে। এই বছর আমরা সম্পূর্ণভাবে তিপ্রা মথাকে আমরা এই ভোট দেবার মাহলে আছে। এই প্রত্যেকখানে বেশিরভাগ বিশ্বাস আর সব কিছু কাজকর্মের পরিষ্কার তিপ্রা মথার থেকেই আমরা দেখতে পাচ্ছি। তার জন্য আমরা পছন্দ করি এই পার্টিকে ভোট দেওয়ার লাগে। সবার সঙ্গেও মেলামেশা আর কাজকর্মের দিকেও পরিষ্কারভাবে দেখাচ্ছে, তাতে আমরা এই বছরের ইলেকশনের মাহলটা আমরা তিপ্রা মথাকে দেখতে চাই। আর আসবেই 100%, আমরা এটাই ভরসা করি, উমিদ করি এইবার তিপ্রা মথাই আসবে। কিন্তু আমরা দেখছি যে কেন্দ্র সরকারেও বিজেপি আছেন, ত্রিপুরাও বিজেপি আছেন, সরকার গঠন করেছেন, কিন্তু তারাকে না নিয়ে তিপ্রা মথাকে আপনারা কেন চয়েস করছেন? প্রায় আমি 10 বছর ধরে আমি বিজেপিতে ভোট দিছি, সাপোর্ট করছি, কিন্তু আজ পর্যন্ত 10 বছর ধরে কোনো ফেসিলিটি বা গ্রামের ওয়েলফেয়ার বা যে কোনো সাইডে কোনো কাজকর্ম দেখা যায় না। তাতে আমরা এখন নতুন পার্টি পাইছি, ওই নতুন পার্টিকেই আমরা ভোট দিব। কেননা কাজকর্ম আর লোকের সঙ্গে চলাফেরা আর সাহায্য কদম নেওয়াটা খুব ভালো লাগছে, তাতে আমরা তিপ্রা মথাকে জিতাবো আর জিতবই। কিন্তু কি বিশ্বাস নিয়ে তিনি তো, তাকে তো নতুন সরকার, তো কি বিশ্বাস নিয়ে তিনি বিজেপি সরকার, ডাবল ইঞ্জিন সরকার তাকে বলে, তো ওনাকে বিশ্বাস না করা, কোন বিষয় নিয়ে বিশ্বাস না করা, এটা তো আপনি মুখ থেকে শুনতে পেয়েছি। কিন্তু তিপ্রা মথা তো এখন নতুন পার্টি, বা ওনাকে কেন আপনারা ভরসা রাখছেন এবারে? ডাবল ইঞ্জিন শুধু নামে ডাবল বললে হবে না, নতুন হোক বা ছোট পার্টি হোক, যে সত্য রাস্তাতে চলবে সেটাই আমরা পছন্দ করি। আর আশাও করি যে ভালোই কাজ হবে। আর এডিসির জন্য যত বুবাগরা চিন্তা করছেন যে তার মতো আর কোনো লিডার আজ পর্যন্ত দেখেনি, তাতে আমরা ওনাকেই ভোট দেব আর জিতাবো। এক হয়ে আমরা চলতে হবে। তো আপনার নাম কি জানতে পারি আমরা? হ্যাঁ জি, আমার নাম তুলিনা দারলং। আচ্ছা। তো ব্লকটা কোন জায়গায়? ব্লক। ব্লক বলতে এই 48 করমছড়া, কাঞ্চনছড়া, দারলংপাড়া। To chwng nugwi mankha, tei aboni bisingtwi chwng khwnai mankha, tini tamni bagwi Tipra Mothano hamjakni nangkhana, tini tamungwi BJP hapangno borok yakarnani hinwi tongkha. Tamni hwnmale chwng salo bo obo hai kheno ground report khlai tongmani bisingo chwng norokno phunugwi mankha. Hwnkhe obo hai kheno chwng soiwi norokno phunugwi tongnai, naitorwi norok Tripuri Khorang.